Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Rumah Bayi Cheese Baby. Halo Mams. Nah Mams, ini adalah channel YouTube pertama aku di Rumah Bayi Cheese Baby. Nah nanti deh ini aku akan mereview beberapa produk yang berhubungan dengan bayi, ibu hamil dan ibu menyusui, perlengkapan apapun yang berhubungan dengan bayi dan balita. Nah, jadi buat mami, jangan sampai ketinggalan info-info terbaru di channel YouTube kita, Rumah Bayi Cheese Baby. Jangan lupa subscribe ya. Nah, Mams, di video aku kali ini, aku mau mereview salah satu produk yang menurut aku wajib banget kita punya ya. Apalagi mamis yang memiliki bayi dan balita. Nah, ini adalah Cesa. Nah, di sini Mams, Cesa ada 5 ya. 5 warna. Nah, setiap warnanya ini memiliki fungsi yang berbeda. Sebelumnya aku mau mereview tentang Cesa ini. Nah, di sini ada 5 warna ya. Cesa ini ada warna merah, ada warna biru, warna ungu, warna hijau dan warna orange. Nah, masing-masing dari warna Cesa ini memiliki fungsi yang berbeda. Nah, Mams, ini untuk Cesa yang berwarna merah ini nomor fever ya. Kalau ini aku kasih contoh untuk usia 2-8 tahun, karena usia 0-2 tahun lagi kosong ya. Tapi pada dasarnya warnanya juga sama, yang membedakan itu untuk anak usia 0-2 tahun ya. Nah, kalau ini warna merah ini untuk mengatasi anak demam. Dan untuk warna birunya ini Cock and Flu. Kalau ini kemasan baru ya. Kalau kemasan lamanya ini ada tulisan Cock and Flu. Kalau kemasan baru dia hanya ada tulisan CF. Jadi ini untuk usia 0-2 tahun. Untuk mengatasi batuk dan pilek, apalagi anak yang hidungnya tersumbat, cocok banget pakai ini. Nah, untuk Cesa yang ketiga ini dia warna ungu. Dia ini imun booster, fungsinya untuk sebagai imun booster ya, apalagi saat cuaca lagi kurang baik atau apa ya, anak lagi sakit bisa dipakaikan ya. Terus juga ini dia sebagai antivirus dan antibakteri. Nah, untuk warna yang keempat warna hijau ya. Warna hijau ini nomor buds. Jadi ini berfungsi untuk menghindari bayi dari gigitan nyamuk. Terus di sini juga dia bisa untuk membantu relaksasi anak dan mengatasi anak susah tidur ya. Dan yang terakhir ini warna orange, ini Cesa Lener. Jadi ini untuk mengatasi anak tantrum ya. Nah, itulah tadi Mams review aku tentang produk Cesa ini. Dan untuk harga si Cesa ini menurut aku sangat terjangkau banget ya Mams, karena dibanding dari obat untuk batuk pilek atau keluhan lain dari bayi, menurut aku ini masih sangat terjangkau. Dan nanti kita akan buat video yang akan membahas beberapa produk untuk mengatasi keluhan bayi, baik itu dari Cesa atau beberapa produk lainnya, dan kita akan membahas juga mengenai harga ya. Nah Mams, sekarang aku mau nge-review cara pakai dari si Cesa ini. Sebelumnya aku mau ngasih lihat mamis produk dari Cesa ini dalamnya seperti apa. Kita buka dulu ya Mams. Nah, ini aku ngasih contoh Cesa yang Cock and Flu ini. Dia ini bentuknya sangat kecil ya, sekitar ya bisa dilihat sendiri Mams. Sangat kecil dan sangat simpel untuk dibawa kemana-mana sesuai dengan kebutuhan kita loh Mams. Nah, ini aku buka penutupnya dan dia bentuknya seperti ini. Dia roll on. Jadi cara pakainya juga gampang banget. Cukup digosok-gosok di daerah dada dan punggung bayi. Kalau aku sambil lakukan pijatan halus pada dada dan punggung bayi.
Nah, Mams, itulah tadi review aku tentang produk Cesa ini. Jadi, untuk video kali ini sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.